Tá ceacht speisialta ealaín réití amháin in seo. Tá muid a gáil Cuilt Phíosála a chur le chéile in seo. Agus citán sin? Sin cuilt dinta suas as píosa beaga fabraic nó píosa beaga éada tá caite hart sa teach. Spellach iontachatáin chun fuileach nó breis éada úsáid. Agus ní gáchad éadach nóhearra suas, beidir goil sean tíléine nó sean bhráilín nó cuilt caite hart a détá hearra suas agus cuilt nó a dhéanamh. Mar sin, cit a heastíns? Teastáil píosa amháin éadach mhór, teastáil gliú, teastáil siosúr agus réimse leathan éada eile nó fabraic eile. Leis oscail me seo amach agus pic me suas paiste a bháin. Mus gáil paistí a úsáid. Leis détá a gáil a fúáil má tá tú náin ach i neamh tá me se gáil glú úsáid. Tá sé simplí agus tá sé go hálainn. Gramú me síos má faistin sin. Ó, chuirn sé sin an chum ar rudaí. Is pic me ceann corcra. Agus gramú me sin síos go deasnéite. Leis an rud faoi seo, ní gá gomach na paistí ar fad ar chomhéad nó an méid céine. Féidir go deach go bheith beag, féidir go deach go bheith mhór, féidir go deach go bheith fada, féidir go deach go bheith gear. Tú ná dahanna éagsúla, féidir cuide go na héadaí nó fabraic a bheith mín nó sleann, agus cuide go bheith garú. Leis tá sé sin go hálainn. Agus smálams na dahannaí bheas go suas, ní bhíonn mar róchóramach ce leagam mochad paistí ar fad. Nis, ní muid gur spásar be bán ágáil. Ceann buí na sceapainn. Ní rúsáid me seach sean bhráilíní agus píosa éada tá mar bailú le fada. Ach ar nóí chur ceist ar ghuiine fásta, sola dosíonn tú i gcearra fabraic nó éadaí sa teach. Agus cuimre, go mbíonn sé deachir nó níos dúchra fabraic i dhearra ná mar a bhíonn sé le hí páipéir i dhearra. Nis tá mé gur go mé sé seo go hálainn. Corcra. Tá má cheanúil ar chorcranne. Agus détá seo dhéanamh le a healach, le a bhaintir beidir le mámanú deada, déitach sib cúna thuirtá chéile, nach mar sé sin go hálainn. Tugra i néontaí. Ó, tá sé sin is thar bar. Gus mar déir me na beh fatí sa beirt píosa móra nó píosa fada úsáid freisin, dúna sé an jab bhád níos éasca. Is beidir go núsáid in ceann fad an gceamh seo. Ceann deas buí seo. Go bhfeicimiid ceach imreanú sé sin. Híos an seo. Ó, go híomhann. Beidir began í bán dearug. Nis, agus méis tú críochnaí be tú ná an chuilt a chair a gair, nó chair a leaba, nó détá bábó géine chur a chola stifuí, nó teddy. Na bhaid se go hálainn teddy chur a chola stifuín do chuilt nó.